Makhelwane uyathakatha, ufuya amagadi. Uyathakatha umakhelwane. Ibo. Hayi ke makholwa. Ah. Ufuya amagadi umakhelwane. Bo bazalwane. Hey wena! Khohlaka! Siyasaba khona ukukubiza ngalento oyiyo. Impela siyasaba ukukubiza ngayo. Kodwa iqiniso lithi wena waziqala ukuthi uyiyo leyo nto. Hayibo. Kodwa uzolwa usiphula idindi masike sasho sisho into oyiyo oyaziyo ukuthi uyiyo. Nkosi yami ngoba vele uyiyo. Uyiyo nkosi yami asilwi nawe sisho into oyiyo. Ziyaphuma indaba. What did he say? Wemzomana! Mana! Reverse. Bona kweleta uVodacom. Hayi bo. What language is that? Hayi bo. Hayi angisazi. Hey, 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 hey. Hey, you keep quiet, please. Ayikhona futhi. Khona into engiyizwayo manje. Ayikhona. I told you. No one here is safe. Tango. Umbolo uLazaro bawubhubha.